Kok Bang Suy turun sini, Bang Suy? Udah, lo kagak usah banyak nanya. Oh, cie. Ampun, cuy. Sorry. Dipakai di zaman kerajaan. Dan bercanda lu deh. Oh, lo Pak Haji, siapa yang bercanda? Dulu tetangga saya, teman saya ada di Sukabumi yang menemukan benda bersejarah seperti ini. Hehe, setelah dijual ke pedagang barang-barang antik, dibelinya berapa coba? 20 juta. 20 juta? Iya. Saya yang menemukannya gimana sih? Rezeki, rezeki, rezeki. Tas, nih, kopi cappuccino. Kopi cappuccino? Iya, cappuccino. Iya. Makasih. Baju aku udah nih. Ini baju aku. Yaudah, aku mau jalan dulu. Mau kemana? Mau jalan sama Daniel dong. Cie. Dah, dadah. Jangan jalan dulu. Gua cuma sebentar. Iya, cuy. Helm. Update status BT itu suruh nunggu orang yang ngomongnya lama. Hup. Udah, cuy. Udah. Bawa apaan, cuy? Bau, cuy. Udah tahu. Iya, tahu. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Udah, Be? Udah tuh. Kok cuma satu, Be? Kan Uyu kasih karungnya 2. Segitu aja dulu. Itu apaan? Bukan apa-apa. Udah sana, bikinin kopi 3. Iya, Be. Ah, stop nih. Sini makannya. Iya. Jauh-jauh amat, deket pangkalan juga ada yang begini. Di sini masakannya lebih enak. Ya di sana juga ada yang enak. Di sini harganya lebih miring. Bilang aja lo kagak duit. Kok Bang Suy turun sini, Bang Suy? Udah, lo kagak usah banyak nanya. Oh, cie. Ampun, cuy. Sorry. Janda muda katanya suka manggung. Kalau emang laku 20 juta, ini pembagiannya bagaimana? Pembagian apa, Nim? Erot, lu jangan egois. Kita kan nemuin tuh barang bertiga. Iya, tapi nemuin di kebun gue. Gimana sih, Im? Ah, egois lo, Rot. Gua kagak mau tahu. Pokoknya dibagi 3. Bener, Be. Duit apaan sih, Babe Naim? Ini yuy. Ya udah, kalau nggak mau dibahas, nih diminum dulu dah kopinya. Iya. Semalam waktu ada cerita sama bini gua soal lo sama Ratna. Cerita apaan? Lo dengerin gua cerita dulu nggak apa? Belum kelar. Ya udah terusin. Ini kata bini gua, lo sama Ratna tuh cocok. Si ceweknya janda, lo nya juga duda, masih muda lagi. Lo mau bini lo sama aja. Sama aja gimana? Sotoy, kau tahu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Budi, makan pepesnya besok aja ya. Mama nggak dapat ikan masnya. Emang nggak usah khawatir, ikannya udah ada kok. Ada gimana sih? Emang ikan dari mana? Iya, tadi Om Udin anterin ikannya ke sini. 4 ekor lagi. Bang Udin? Iya. Masa sih? Iya, Mama kalau kerjaan ke dapur aja. Langsung masak ya, soalnya Budi udah lapar nih. Ih, kamu nih. Abis ini kita ke pasar. Kita cari orang yang beli tuh piring. Dulu Rod. Sebelum dijual, kita bahas dulu pembagiannya. Bener, Be. Begini aja, Im. Lu 5 juta, Odi 5 juta, gua 10 juta. Kagak bisa, Rod. Lu ngapain, Oyoy? Mau nanam kembangnya, Be. Emang kenapa? Kagak ngapa-ngapa. Pak Odi, itu apaan sih? Dibawa-bawa terus? Pelan-pelan atuh Beh, minum kopi aja. Ya udah, buat lu 6 juta, Oli 6 juta, gua 8 juta. Itu baru adil. Iya kan nih? Iya Beh. Pokoknya saya mah kalau dapat uang mau dibeliin sepeda gede. Edi, sebelum lu bahas soal duit lu mau diapain, gue ngingetin sama lu berdua. Ngingetin apaan, Rod? Ini kudu dirahasiain sama orang-orang. Jangan sampai orang tahu kita nemu piring bersejarah di kebun gua. Ulu bener kata Pak Haji, Be. Kalau sampai ketahuan sama pemerintah kita punya piring bersejarah ini, bisa-bisa disita. Terus dimasukin museum. Kita bertiga cuman dapat terima kasih ya bapak-bapak, cuman gitu, Be. Tapi dih, Mana kakak bro? Pulang. Depok. Kontrakan. Oh. Bang bayi. Raksasa jatuh. Lu gila lo ya. Lu marah gara-gara gue mau jodohin sama si Ratna. Kagak, enek. Awas gue cek gue lagi lo ya. Kagak. Ayo jalan. Ya udah. Kapan tuh piring mau dijualnya? Lu mikirin apa, Rod? Gue kagak tahu menjual kemana. Lu tahu kagak, Im? Gue juga kagak tahu. Lu tahu kagak, Di? Ulu, Pak Haji. Kalau di kampung saya di Sukabumi saya tahu. Ya elah, Di. Sukabumi. Toko yang deket-deket sini aja. Masa tuh piring kudu dibawa ke Sukabumi, ke kampung lu? Tahu atuh, Be. Kita nanya orang-orang aja, Im. Nanya siapa, Rod? Udah, di jalan aja dulu. Ntar. Ngapain lagi? Gua ngabisin kopi dua dulu ya. Udah anjir. Iya, masih ada. Mah, udah masak belum? Belum. Ini Ini masih dibumbuin. Bud.